Oh my God. Water, water. Nakon val to, relax. Tuni nikho hin athah beh in Geljang Resorts ten ipi ipi item thah anei uvem ina veu ta o, i gamsung u hi cheuvin ga visit uvin. Anom lheh jengin ahi. Ipi le Geljang Resort che sasa jongle tuni nikho hin a kakimanchah nau avel a ina vet kit diu o. Kipan ding kata e. Phone katuh cha ket ngai e. Chill, chill le na. Enge. Enge Pakai, lai gon ta khau pi. Oh, shit. Tuni nikho hi imu sasa u jongle, i gamsung uva dinga kineppi umtah Geljang Resort hi ana um masapen jong ahin na, lungset lang umin. Pathen ni hivangin mihem atam lheh jeng lai, nang nungah gollhang ho atou uvin. Ei, ma kahet kha bang e, kaloipa Mangneo bang e. Mang, ipi na bol u ta? Sat puang sei, pitai sat million na. Sat million chongloi. Okay, okay. Amani kam khat kam ni ga dong katin. Lai Kukiland a park um hi nom nasa uvem, ijat vei chan nahi tam? Nom behseh a, vel 15 lang nahi ta. 15 vei lah ta na. Oh. Ai, nungah hong atou uvin. Hello, sopite ho, koi kho niu tam o? Handset. Tony Sangboi channel navet kha uvem? Oh. Navet kha uvem? No, joljam ten ti tai. Okay, okay. Tuni nikho a kache lona hi, chulai park sung hi abon a kan cover lou ding ahin. Zip line natiu ham, zip line natiu ham, hichu chu Kangpokpi langa namu jiu na, hitia hi khao a kitholna te khom kahin bol ding ahin, ajo teng le nana vet diu, itobanga noptoh nam ti pa chu na, ina vet diu hi o. Line kol khat kitu le lai khun. Khu chu khu. Mu uvem? Geljang Resort chu anopna hi alen in na, a-ong that jengin. Chule beach, lake pang cha ahi jeh a hi, kihuilhan dinga nom tah khat ahin, Green Hill jong khu sanga hung nom cheh dinga um tan, hijong lai vang hi old is gold na. Tua hi zip line natiu ham. Kasei thei pon na, sappao he kahi lou jeh in. Kahin vet ding. Anop lou ahile chu, kahung kichop lha jeng mai thei. Ahin song khat kidoh e. Geljang Resort. Foundation Stone. Pu V Hangkhanlian. Ana hon doh dan ahi. Nang chu lei chi sa sao het sao ahi tan. Tua hi. Zip line tai. Zip line. Zip line a chu kahung kikho suh ding. Nom nasah leu nang kache diu, nabol diu na. Ichan a safety em, ichan a thupi em, loupi em ti pa chu ivet diu ha. Chulai mun hi ahi. Hiche lai a kona hi, hiche lang gal lam chan khu ahin na. Anop toh thouvin amun jong eng jin jen jengin. Tuhin chunglam a veu hitin, itobanga abol uva, kum ijat a kona kum ijat chan leng lha thei ham ti pa chu ina vet diu hi o. Ga ve leu chun smart lha jengin, very safety khat ahin. Hiche khao hi sun um tah vang hi thou ve. Lang gal lang chan khu hin mai mai hi poi. Bro, lha ijat vel ta hiche zip line hi? Lha thum. Kati mai mai lou chu la. Natija em? Ha? Natija em? No scare na? Okay. Helmet ong kapen. Smart lheh jenge. Tua hi en sat lou diu ta e. Ga ve leu chun in chat sangin. Bolta, bolta, pasal. Amun ga ve leu chun thingna louna dim cheng. Lungmon mon um jeng, vot jin jan jeng. Lang ga lang khu meter 200 ho vel hi. Tol phei diu dan hi e. Wow, kya baat hai re. Nom don bolo, all the best. Guys, Geljang Resort hi ei thinglhang mite lah dinga lui pen anom pen hi jing jeng nalai jin. Tuni kho hin jong hiche lai hin avel vel in Zip line kiti na bro che. Zip line ahi in, tua nunga golhang a tang kitul diu. Agal lam chan kho. 150 nga ham hile kilom e la ha. Hari! Bai ama kan sol dia na. Na phone na pe to video na record dia. Na hoi kei kong thun na nga dia. Jo lam teng le. Kei poi ama to te so nang hoi jo jo bai. Thank you yaar. Tua nungah melhoi tah khat hung kikho kit ding tan gal lama. Sunpi nisa noiya hitia hi hui hah tah a. Vot jin jin a. Ka ve lou chun safety that jeng a thil kibol dan ho changkang lheh jengin. Bro jong set toh i toh boi lheh jeng hitia. I sopinu koi jong ka hepon asan that jeng na. So. Wow, wow, botek. Mang jeng e lang koi guys, chin ko. Nei ngaidam vo, camera ka nei jou lou jeh ahi na. Zoom i bol jong le blur lhai jeng ka phone hi. Ipi le na ve mai mai uvin lang ka bol thei kham kham in. Nam mipi te hon ka che uvin lang support uvin lang na. Hitia hi gamsung hi ho le hon i jam hoi diu hi, kipa um e. Langa na hung le, langa hung kal to thei pai jeng u. Lang chan hoi lhun diu. Khao jong hoi mama e. Amau vang hoi mong mong e Japan ho abang jeng e na. Restaurant a chef di toh kilou a mel hi na lungset dong amen hoi jong hoi e. Come on. Wow. Sir. Nale, bol hoi e, good job. Tua tah chanu khat hung kikho phei de. Em tia lian nau la tui la padak ti de. Ma ha lim jong alen in hat jong hat de, khao a hung kitun lhung kei de. Guys, ahung gei gei chu tia na. Next a ta kitol pe jeng ahi. Ha tu re ta hai nem he nang kitul phei. Second van gam chu ne na. Second van gam chu me sei chu na ja chu na. Eu phei pe la chu na lhun chan. He pham mi sing he to phone kichoi nang selfie kikap ta. Agi thani ta. Olang kum. Tija hi tang, tija hi tang, olang kum ta. Good, good. Bota, bota. Na kon val chu relax chat ta ngam. Ana kap ta o, kei kong ni ta chu. Khai le, kei tua kong kipat de hin na. Kei jong hi asang langa len vo jeng tia ka thanop ma langa hin na. Tuni kho hi itobang nam ti pa chu zip line i gamsung uva na. Darjeeling, Sikkim, ahilou le Haryana gam ho a che ngai talou. Nang pang phone ka choi. Kan seinom pen chu na, hiche gamdang a bou na kimu ahin, ahinla tu chunga hi eiho gamsunga na, Geljang Resort, 9 Mile kom chuna um ahitan, anop anop lou chu test kan bol ding, ateng la result na het diu o. Tu chuna vang a che jousen anom poi. Akisi um kha lou. Akisi um kha nailou na, anom mo poi ti ngen ngen jeng e o. Tu chuna 5 star hi jeng nalai e. Ipi jongle a park neipa Sir Minthang Haokip chunga kipa thu kan sei, aman offer eibol jeh a. Hiche owner pa ti jeng u ta neipa phalpina jal a tabang ahi. Tuni kho a offer ka gam u ahi. Tua kong kipat ta hin. Am la. Kata bai. Kata. Kipat ni kata e. Phone ka tu ja ket ngai e. Enge. Ya! Tata pa! Oh my God! Ya! Anom behseh jeng e Pakai, Laijon, Sakhaopi. Aset tah ga ga tou lou lou vang ka vangse he, nom val le Kuki len vang he ha. Akihe man poi e. Oh, shit. A speed kitoh chan in, anom mama jeng in na, ipi dinga chu 5 star kipai ko, hepa kipah behseh. Hei, kipah lheh jeng in, kaloipa Harry jong figure na sem smart thet jeng tan, masang tabang tapon, masang a chu thao deh adu ahin na, tua ve leu chun thinglhang pa style mong tan. Bai lhai jat vel ta lai company a nom hi. Lha khat. Na, tu lha khat ti di ma, oh, na lai bo he. Bai entertainment lang pang bye bye na bol mong ta. Bye bye hilou. Ahi chu gal sunga hi film jong kitho thei dih lou chu la na. Henge, henge. Inai mo um sanga chu. Henge, henge. To thei tham thei hol le to phat he kati chu. Adi e. Chu hung kichai phat le thu le la hung phat te le film lang tho kit diu he na. Adi e, adi e, ibola bai. Kinga di ham. Thing thing a. Bai, na fan sa tam lheh jeng in na. Tu kal a na thip na sot thim tan hi a chu min hin doh sa a chu kan doh kha hin na. Kipa me, ai pi la kipa. Sir pa thu kana ja dam to ba le nang hin umpi koppi na gu lang khat kimu tai ti un hi a ham. Kamu chu, ajeh chu. Honestly. Nikum 15 August na. Meitei te in hung bulu diu ahi ti ni ta chu, ajeh chu min iti kum a ji ne ne ham ti le, ahai um a chu alha. Achu 15 August khel khel a kane ajeh chu, a date, ani khu ha mang hil na lou dia na. Oh my God. Independent nikho. Henge. Eiho dinga ka nikho na hi ta jong le, Indian government noiya um hi na. Ai chila. Kajinu toh kakichen kum chu Independent 2013, 15 August nikho na. Kipa me sopite ho, Hari sir jong hi na kimupi jing thei u, aman na kithopi diu tabanga zip line na hinkho man dam, kitol lhung dam, atija ho nom jong le aman na kidoh jing thei u. Oh, kipa. Alaiya, kitang den um jong le ka kai jing he na. Okay. Na lungneo lou diu he. Khai le guys, tuchun item khat ichai tauvin, tuhin thanop um mama jeng TVS, ipi kati tama tua Salman Khan Ek Tha Tiger a tol ho chu na, bike jong hilou ipi ham khat ATV kiti ho hi lai hi station mun ahin, aman hi la 150, 100 ti ho ahin na, kan try te he. Oi hat pen am nom nam chule, ya kai a man thei ham, bazar kai na man thei ham ti chu na vet lha diu he, o, na vet diu he. Na koma um ding lou kei ka. Lam langa tui hi ka bo pai pai de chet hen na ka atol ninga. Ahi chu kei ka family a ka ji ka cha ka kilou ji a na ka apo de ka nei lou ji. Nangho mi ni nei lou, mi ni na kipo thei jo. Chule adi a couple so na, na bola dong ma to chi ho per per a chi ho na kipo thei he. Gamsung vai tabang am na thao nom lou vu. Gamdang Darjeeling, Sikkim a tu daran ta lou chi ngai ta lou. Tuni kho ahi o, gamai tabang a tol nom le dimset e tai o. Aman vang e jal ka khat lou he o. An ve ka kirau min ka tin, kom tin na vet lou he o. Ga ve lou chun na, gamdang Kerala, Malayalam beach, atu da Chennai beach ho sanga chu double a hung nom ding i gam u hi na, ya, tulai tah gal ha kamai kap deu sopite ho na, keiho anomsa tah um kahi pouvin, tuni kho vlog kahin bol na gel sei ven lang. Hiche gari tua katol hi chapang kum 10 a pat chunglam nang tol thei hin na. Eiho, iti sei dam, gamdang banga strict ahilou jeh ahi. Na ngap chan a la na jinu na sen ji na dongma nu ham dong na kipu a, na lengkol uva na tousah ji dosti na ti jeng thei uve o. Amun nong anom behseh jeng ga ve vo na, meipu tung jeng but vai kati na e. Tol khamset e thovin na, tua ka lhun na hi, achaina khat chu ahi tai, ka kile kit tai. Tua chu round khat ka kivel tauvin na, tua kahung kile lang kit na hitan, only 100 rupees bou hi o, nom tua camera na kichoi a, tia vlog na bol a, Kukiland na promote jeng thei o, ga tou kha jousen. E dosti. Nomei, nomei, gamsung u chi kalval hoi a imu diu ham na. Come on, guys. Ga ve vo, vohpi tu sagi bang jeng na, nasatah in chu Kukiland a um dia. Hiche park sunga um ho apha thei soh kei ven na. Aneipa in eihil them hitan tua hi ina vet diu tai o, ka ride to last ride ahitai che. Pan ta nge le. Vevin nang nalung u ahile na. Geljang Resort nati teng, nache teng leu, hiche na um ding ahin. Nom deuvin kihoupi uvin nang, aneipa. Mi 10 a mi khat jong discount ngen bol ding thei na. Anom mong mong e, ken anom e kati chu anom e jeng o guys, tahsan uvin. Ahile, sopite ho, tuni nikho hi Geljang Resort na, ihet ma bang uvin, alui pen anom pen jong ahi jing jeng nalai in, tuni chan ahin. Minu mipa, nungah gollhang, chapang hon nom masah nau pen le, ache nom nau pen, picnic area hihen, birthday mang ding hihen nang, marriage ceremony hijongle, ima jouse hiche lai mun a kimang ahin. Tuni nikho hin athah beh in hiche hi gamsung a hung lhung kit tan, nahung nom uva ahile, hung try uvin nang, dangka 100 bou ahin. Aman jong atam pon, hiche jeh a chu ahung jouse tun lai hin namu soh kei diu ahin na. Aki round diu saupi tah meter 300 400 chan na kalhai diu, 100 bou napeh diu. Iti sei dam hiche gamdang gari lom lam hilou vangin, eiho gam in kikhat thim in, Kangpokpi na mun khat a um in, Lamka sung, Songpi area, Lamka district a line a um in ti chu kahin phongdoh e. Hung uvin nang hung try uvin. Mi ni mi thum nang nakipoh kop thei vang be lou mai thei. Chu mi khat a ti bou ha, o. Chu mi ni a dinga kisem ahin na. Athupi mama jeng in film shooting ho hen na album ho vel jongle. Naman jeng thei lai camera na fit nova na. Chan tu ta ho. He o. Kakipah behseh uve o. Pah me. Nge. Ngap nin nang. Like and subscribe. Guys, nge. Like, subscribe thupi tapon, lai a Geljang a che jousen na try teitei diu na. Sir pa namin chu na sei thei dam mo? Kevin Misao. Kevin Misao, bro, Kevin Misao um jing e o, phatseh a nahil diu, natolpeh diu, sum jong lhom chacha bou la diu o. Bye, bro. Kei vang, gamdang jouse sangin, ipennau, thinglhang gam hitobanga, ijem hoi uva, eihon, nunnop golnopna muna iman thei jong hi loupi kasai. Kakipah e, sopite ho. Pathen in eiumpi jing uhen lang, ka YouTube ve jouse jong machal jing uvo, kipah e.